Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Anggara Teknik. Kali ini saya mau coba tutorial cara setting mesin Kansai ya. Kalau enggak namanya Wiseband. Untuk yang pertama seperti biasa, like dan share, jangan komen, jangan lupa subscribe untuk kelancaran video saya. Untuk yang pertama kita biasanya kita buka sepatu dulu ya, karena nih saya mesinnya pakai angin ya settingnya. Kalau untuk yang biasa nggak masalah. Seperti biasa, jarum paling atas ya, jarum paling atas, jarak ujung jarum sampai ke pelat ya, itu jarak ujung jarum sampai ke pelat. Jarum paling atas top ini dia 13 mili ya, 13 mili. Kalau ini udah pas 13 mili, loper speeder itu nanti ngikut ya. Nah, untuk terus kita buka platnya dulu ya biar ketahuan. Giginya kita buka juga speedernya nih, namanya speedernya ya. Nah, untuk yang pertama seperti biasa ya, seperti biasa nih, karena kameranya agak sedikit buram ya, harap maklum aja nih. Ini saya cuman pakai 2 jarum aja ya, pakai 2 jarum. Ini saya kendorong dulu ya, ini saya jauhin dulu biar teman-teman pada tahu ya. Untuk yang pertama seperti biasa ya, saya tahanan jarum itu penting ya, apalagi untuk jahit Wiseband karet, karena kalau nggak ada tahanan nanti dia jarumnya nggak stabil, jadi ya loncat-loncat, kebanyakan loncat-loncat penyakitnya. Nah, untuk penyetingan ini ya, untuk penyetingan ini saya deketin. Nah, ini ada, nah saya pakai, maaf nih ya, penerangannya minim. Ini ada speeder, ini apa, ini namanya tahanan jarum ya, tahanan jarum sama jarum seperti biasa. Ini harus ada jarak ya, jaraknya kayak biasa nih 0,5 aja ya, jadi 0,5, kalau bahasa ini ya setengah mili ya, ini setengah mili. Perkiraan setengah mili ya, setengah mili biar ada nah segini, setengah mili perkiraan masih ada goyangan, enggak terlalu jauh juga ya. Ini untuk awalnya. Kalau nah, ini untuk jarum ya, ini sama tahanan biar ada pergerakan nih ya. Nah, ini pergerakan enggak terlalu nempel ya, enggak terlalu nempel, setengah mili jangan lupa ya. Nah, kalau itu udah tahanan sudah pas, semua mesin ya
pas jarum naik pengambilan benang ya, ujung loper. Nah, sama persis ya, ini ujung loper 1 mili di atas lubang jarum. Semuanya hampir sama nih, 1 mili di atas lubang jarum. Ini 0, sekian ya, jangan nempel, jangan jauh juga, harus pas. Apalagi untuk jahit karet biar kita nggak putusan, nggak loncat juga. Kalau udah pas kita kencangkan. Jangan lupa juga ya, posisi loper kansai yang pertama harus sejajar ya, sejajar dalam arti jangan belok jangan posisi settingan belok ke sini, jangan belok ke sini. Dia harus lurus ya, lurus, sejajar, harus lurus. Nah, seperti ini ya, harus lurus, harus sinkron ya. Nah, harus sinkron untuk menghindar ini. Nah, ini juga sama, kalau sudah pas kita ini sama persis ya, nih 1 mili di atas lubang jarum nih. Nah, kayak saya ini masih ada gerakan ya, jadi enggak terlalu nempel juga, ada gerakan. Nanti juga ada bisa mesin semok ya, hampir sama ya sama mesin kansai. Nah, kalau udah pas, kita untuk berikutnya pemasangan speeder ya. Untuk pemasangan speeder kita nih pakai 2 jarum aja. Nah, untuk speeder pas jarum paling turun ya, jarum paling turun ini dia jarak ujung ini, ujung speeder harus 1 mili ya, 1 mili jarak ke jarum, 1 mili lah ya, biar ada gerakan juga sama kalau udah kira-kira udah pas ini, speeder kan bentuk begini ya. Ini jangan miring pemasangan, jangan miring begini, jangan begini, harus lurus begini ya posisinya. Ini di atas harus lurus, ini yang lurusnya ini harus lurus, jangan miring begini ya, jangan miring begini, harus lurus untuk speeder. Terus pas jarum turun, speeder sama loper harus sejajar ya. Ini loper, ini speeder harus sejajar, harus lurus, kita lihat dari depan ya. Ini harus lurus ya. Nah, ini lurus, cara penyetingan mesin kansai ya. Udah lurus, jarak ininya harus, ini ada jarak ya. Jalan dulu sama semua ya. Untuk jenis mesin jahit itu ini harus ada jarak ini, karena dia namanya benang ya. Kalau kena gesekan atau kena panas, dia pasti timbulnya putus ya. Kalau settingannya terlalu rapat semua, putusnya nih, kita ada gerakan. Nah, untuk ini ya, untuk ini kan kansai ada pelatuk ya. Pelatuk ini sejajar ya sama ini, sama kita jarak jauh ya. Ini sama tiang jarum sama ya, harus sama. Jarum turun dia ikut turun. Aduh ya. Nah, jarum turun dia ikut turun ya. Nah, ini diikut mukul benang ya. Nah, jarum turun dia ikut mukul, jarum naik, nah, dia agak lambat. Nah, jarum naik juga. Nah, jarum turun dia ikut turun.
Oke, untuk mempersingkat waktu ya, karena tinggal pemasangan, kita jeda dulu, takut kepanjangan juga nih videonya. Nah, untuk pemasangan benang ya, ini kita tahan nih, kita tarik ya. Nah, untuk dia bisa bolak keluarin ini nih harus ditarik ya. Kalau untuk kansai semua rata-rata begini, hampir. Untuk pemasangan benang ya. Nah, untuk ketinggian gigi ya, ketinggian gigi kira-kira pas jarum di atas pelat ini lebih tinggi sedikit. Nah, kira-kira 0,5 ya tingginya ya, biar jalannya nanti enak. Pas paling tinggi dia 1 mili lebih ya. Nah, ketinggian gigi nah udah selesai, kita coba jahit ya. Kita masang sepatu preset. Oke, kita langsung tes jahitan ya. Ini karena ini mesinnya saya pakai otomatis angin ya, ngangkat sendiri biar operatornya enak. Kita lihat hasilnya kawan-kawan. Ternyata ya lumayan hasilnya ya. Lumayan. Bukan lumayan nih, bagus. Ini settingan anti loncat ya. Nah, ini udah SPI nya saya gede-gedein ya. Oke. Ini kita coba SPI kecil ya. Ini digang. Nah, untuk ngecilin SPI ini ditekan ya, ini ditekan, ini diputar. Kalau untuk jenis kansai ini diputar, untuk jenis kansai ya ini diputar, nanti ada nomornya. Nah, cukup sekian dulu video dari saya ya. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi, ketemu lagi sama video saya berikutnya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.